Aquí está la pequeña Jan estrenando casita. Está muy contenta en su nuevo terrario. Luego os enseñaré a los otros porque ahora están durmiendo. Aquí la pequeña ha salido a darse un paseíto diurno. Ya sabéis que los geckos son crepusculares y salen más por la noche, pero parece que le ha apetecido darse un paseíto para conocer su nueva casita. Un besito, os paso más vídeos más tarde.